lokisa we kopa le fe motho a tra mo biti a utlwahale a ska sala morao ke di volumenyana tsa modimo a ke tsena o sona le thabele na because pholoso a ke wa tswa nna go ga iphumula mfufutso but the same time please yeah ba Philipa e ba tla me ho fa ba e re hloka mo tlo salla morao jwale kare ntona ke yona man rona re ga itshwara gale le khathine so guti pholosa mona gale sa bi just report man ho ba go futla ngwana no tsena go fula mana bibele ne re ba la ka molo e mo mo fuwe no so ka e ba la aibo wonko he basic ayu ko ite second just where are you atela ko hule o ke mana ku ka papa wonko he ya ba ju ba ta ba ga na papa boy ya ala yo le fa ala bi dai o se ko chapa la so ya la se le ko ko ha ya ala bi dai papa Bola fe. I just want to cook her like enough. Imagine a man into a cinema. Wow! Arabo wa wala ke ba ta yana he aya e mono he hey ala copy le batwana man shabateni suwena yebo okay batu balonga wana mo bali soliza bona bona ba dai fatwa shit Pula papa. Ai. No, la oficina pulos. Mama la base, man. Ay. Shanaba. Hey! Lead guitar, where are you? Lead guitar. Lead guitar, hey. Fan lita kayete. Batamofa. Uko lidi he. Banta banyu la golo ya liti. E kifane te. Are mifilit. Are chapenga fa la rentere lukisa liti. Evangel
Yeshua.
la umonate crusade nyena umonate ya phomositwe wa hopola na temo umonate ha phomositwe bona bana di so ela ba itse ba bi Osama Fumani. I'm tola. I'm tola. I'm tola. I'm tola. I'm tola.
ba ha le mothating mona a ke le khona ya maka maoto ka fe ha o fetshisa ho ke go pa hore ho latela ntho e tlo re etsahala e ntle ka o fa ga rona re eme ka maoto ka o fa ha rona re eme ka maoto bile le ntse la ha ho le sa le tlase family we got a song Crown, piece of crown. Hinda, himoye medimoya. Oh halalela, hinda, himoye medimoya. Oh halalela, hinda, himoye medimoya. Oh halalela, Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hey, come on, Lord, you are now sick. You are now waiting. Come on, you can stay down. You can live with pain. You can do. I call. Now I get 71. Oh, now I get 71. Oh, you are the one of the things there. You are the bishop. Hang you on. Archbishop, and you know, Mona. I'm on in Toya. I got a new hallelujah. Ahora pina sivale vale china yo tanke rebi. Kirata holo. Kiba sivale vale, agora sivale vale. Sochi chisi. Hallelujah. Sekeme kama torna pose agar mi ma torna pose la fela. Kita hobina.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship. Oh, be lifted above all other gods. Le Roma empa e le dintho tse no tse senyang ho teng fela ke hore rona ne re bolokile ka nnete empa mabaka le dintho tsa senya kopa hore se ba wa ipolaya wa o so nka o bosahetse ke ne ke mpa ke batla hore ke re fela ha ke se bua ke le microphone empa ne ke batla hore ke re hallelujah ke kopa re sante re tswa re ka kopanya matshwaro wa re so a isa na kwa rona ina Kobora kopanya re tswela go fela re kopanya matshwaro
senya wane se re bona se tla Facebook wa se tla kae bale ha ba ba shebela mpitse ntsha ba re a abo ele re boneng a re ma re bonetse weye o tla kopa Facebook ya hlaphela o tlowenga Facebook itse ila ya live ha se re watching skanga di photo skanga di video tsele ha o dumelletswe re utlwana ya tsaba suthu a mokurani ho ha basuthu ba khalotsa ba ta se mona empa go bo go mantso a rona ke re amoheleng hona tswale tsena on the stage with the pile wa rona the doctor the apostle the archbishop the man of God Dr. Daniel Nna se ke tlhaela mona motho wa ke susumetsa ke o suthumetsa empa ke re o yesela batho modimo ha ntse lo dumeletse ke a qela ha ke batla go re ke se re ipona mona ho se mona re go bone koma pele ntetseo isetseo ile ku hallelujah hallelujah ke kopa re dileng fatshe ke sana le bana fela amen ke kopa hore mosiari wa letsatsi la kajeno re leboha ntate modimo monga phefumoloho e mahalapeng a rona re leboha ntate modimo yeo e leng yena fela ya nang le lerato la sebele le sa thekeseleng re leboha ntate modimo yeo e leng yena fela ya ditsintironeng ya bosafeleng re leboha ntate modimo yeo e leng yena fela yeo le ka mora dilemo tse diketekete ho kike ha phatlalatswa pi ya hae hobane bophelo ke ba hae re leboha ntate modimo yeo ka mora dimilione tsa dilemo ho tloha jwale a keke a bitswa ya seng a fitile o teng ka dinako tsohle a ke re mo fe matso a maholo Jehova ke lebitso la hae ke morena wa marena ke mmusi wa babusi amen ke rata ho leboha sehlopha sena se ka moraka ba re tsamaiseditse tshebeletso ena ke kopa ke le ba fe matso re a leboha modimo wa kgotso a bokwe ka hara bona go na le ya neng a ba itetse o tla bina le bona ka jeno o tswa le ribe ka nnete o pile o tlile o seng le ribe a tla mona re lokela re lebohe ka nnete ka lerato le le kalo gore be o bile teng ke kopa go nka tlamela hanyane go ba sa motseng ba ne ba utlwa ntse to se matie go bo bua ka eno na pela ka ke le bo ka nnete re a leboha se modimo wa kgotsa ho shona mo fatshe ha re ba fema tsantse ba bina fatshe bomme le bontate ke lokela ho leboha haholo pele ke tla molaetseng a ke tlo bua nako e telele
nke ba ka kgona go lokodisa ditebogo saka ke rata go leboa bokamedi ba Harvest FM ke rata go leboa bokamedi ba PMR FM ke rata go leboa bokamedi ha ba ke a nepa ba CLM ha ba ke a nepa ke reke e church sealemoya sa bona se re thusitse go phatlalatsa sebeletso ena dialemoya tsena tse tharo di sebeditse ka matla Modimo a kgotsa ba hlonolofatse amen ke rata hape go leboa ntate Motlhomelo le bone ke kene ka noutu e godimo mona ka Thabure 2 hantle sa ka koloi ya hae fela le stage sena se ke mo sena ke sa ina te Motlhomelo mo teng a be me ka maoto ntate ke re mo fe matshwao a magolo re a leboa ntate Modimo a nabo ekeletse bophelo le bohlale re a leboa amen ke leboa sehlopha sena se ntseng se letsa Modimo a kgotso a ba etse hantle ke re kenya somening ba sebeditse ka matla go hlophisa go tlisa ditulo go patala ditshenyehelo tsa tsoseletso ena ka nnete ke ba leboa go menahane Modimo a ba buseletse hape le hape ke leboa e mong le mong ya tlileng le ba le lena la dipitso ha o no sa tla ha neng ka ema mona ene ke ke ba bona le tshebeletso empa re ba utlile o entse taba e kgolo ke re feng matsoho e mong le mong ya leng teng mona Morena Jesu a bokwe re bile re live on Facebook hona le batho re fumana ba le Facebook le bona re a ba amohela Modimo a kgotso a ba etse hantle bahlanka ba Modimo ba le mona baruti go tla dikereke tse fapakaneng le lona re a le ananela hle Modimo a kgotso a le hlonolofatse ha se ba bangata ba ke a tlileng go ba bona ba bang ba itse ba kana ba fihla se re le ka hara molaetsa empa molaetsa o fihlileng le tshepiso re ba tlo re rapella re a leboha amen ke na le motswalle wa ka wa dilemo tse telele haholo ho tswa mane Didier Vereniging o tsamaya le molekane wa hae ha ke le Gauteng ke baballwa ke bona ke hlokomelwa ke bona ha ke di hlong le go le jwetsa bomme le bontate re ha ke qala go reka koloi re ke betsena ha ke qala o tsamaya ka koloi e ntšha e tswang ka lebokoseng ne ke thusa ke ntate no a tsema mona a ya bankeng a fihla a reka koloi ka lebitso la hae ya ba nantse ke ipatala fela ile mabitsong a hae ha ke ne ke nyamela ne ke mo nyameletse e ne le yana mathateng empa a riska hore a reke koloi ka lebitso la bentse ke patala yena mo ke khibelang ebe wa kwala kgwedi tse ke hlolang e bontsa fitisa ho fela koloi eno re iqetile re ipatetse o teng ka jeno ntate Mahlatsi le mmete go palike le MFM Modimo a kgotsa le hlonolofatse ka nnete ke a leboa ke leboa boteng ba lona le nthuta rena setswalle ke ntho e jwang ka nnete ke a leboa Modimo a le etse hantle amen amen ke na le motswalle wa ka wa hlooho ya kgomo ke qetela ka ena jwale re tle molaetseng ke na le motswalle wa ka wa hlooho ya kgomo ke Sesotho mpa o bolela gore fela ke motswalle wa ka wa sepelepele kenya Luka buka ya Luka lebitso la Morena Jesu Kriste bokwe Luka kgaolo ya 17 temana ya 32 Luke chapter 17 and the 32nd verse Luka kgaolo ya 17 temana mashome a mararo a nang le metso e mmedi a re ke re mameleng Loda ako e pheta hape mme elelwang mosadi wa Loda Sesothong e re elelwang mosadi wa Loda Sekgoweng e re remember Lot's wife elelwang hopolang
mosadi wa lota ha re kwa le mahlong ke rapele ntate Modimo o elehle ntate Modimo ao shemure ntate Modimo ntate Modimo ntate Modimo ntate Modimo ntate Modimo ntate Modimo au shentate au shemure o tseba wa hauhela o tseba o thusa ke eme mona motshiare ngona ke ngwana motho wena o ntate Modimo ke kopa mahao o fuwang batho ba o sebeletsang ke kopa mahao o fuwang batho ba o ba rommeng ke kopa mahao o fuwang batho ba ka bulelang batho tsela ya lehodimo nthusa ho bua ka tsela eo wena o tla tlotliswa nkapese ka matla nhauhele ka lebitso la Morena Jesu amen amen ha le dileng fatshe ke badile temana e kgutshwanyane haholo iri elelwang kapa hopolang mosadi wa lota mantsiana ha bua ke mong wa baprofeta ha bua ke mong wa baapostola ha bua ke mong wa baevangeli empa mantsiana a buile ke monga kereke ka sebele a buile ke monga thomo ka sebele sa hae mme ka ha mantsiana a buile ke Jesu ho ya ntshwanela hore motsheareng wa kajeno ke phethe taelo eo ya Morena Jesu moo a itseng re hopole kapa re elelwe mosadi wa lota le monga ka bosapiso a rena moruti Makutswane ebe ke inye kalokalo yeo re ka e hopolang ka mmeyenwa hoo Morena Jesu a mo promotileng haeba ke promotion hore a mo tlose testament ya kgale a mo tlise ka hara testamente e ntjha o entseng mosadi wa lota ha ke tsebe haholo ka ditsamaiso sa makgotla a dinyewe empa ke utlwetse le ha e se ka botebo kapa ka bophara ke utlwetse hore ha nyewe e le teng e tshabehang ya botlokotsebe bo ka hodimo
moahlodi ya tshwere nyewe ye jwalo ha qeta ho ithuta nyewe yeo e ba o tla nka file ya nyewe yeo a e belle ka thoko hanyane jwale a ye di-archiving a ye di-filing a ye dipolokelong a lo sheba hore na nalane ya makgotla e be nyewe ya mofuta o tje e ile ya sebetswa jwang hore nyewe yena ye ntjha e tle e ahlolwe o papisise le nyewe e ka tshwanang le yona e fetileng. Morena Jesu Kriste ha se mopholosi fela empa ebile ke moahlodi wa lefatshe. Ke kopa kajeno temana yena re ke re nke kajeno e le reference, re ke re nke kajeno e le file, di-filing tsa lehodimo ya ho Jesu a e hulang hore pele a dia kahlolo, pele a dia kotlo ho konkwe file re ke re tlo sheba hore na e be lehodimo le selile la tshwara case ya mofuta ofina a kore amene. Hona le nyewe yena ya ho Jesu a neng a referela ho yona ka mosadi wa lota elelwang hopolang mosadi wa lota a nke hanyane ditaba tsa mme enwa. Mosadi wa lota o phetse metseng ya Sodoma le Gomora, metse ena e mmedi, sebe le bokgopo e ne e le mokgwa wa bophelo o ikgantshetsa Modimo, ho lebala Modimo, ho lahlela mantswe a Modimo. Ka mora bona e ne e le thabo ya bona. Batho ba Sodoma le Gomora ba ne ba phela jwalo ka ha e ka Modimo o hlokahetse kgale. Batho ba Sodoma le Gomora ba ne ba makalla motho ya lokileng. Batho ba Sodoma le Gomora ba ne ba tlwaetse ho bona ditshila, ba ne ba tlwaetse ho utlwa ditshila, ba ne ba tlwaetse ho lelekisa ditshila. Batho ba Sodoma le Gomora ho bona bokgopo e ne e le bophelo, ho bona manyala e ne e le bophelo. Batho ba Sodoma le Gomora theola hanyane ke tla o jwetsa ke re o letse. Batho ba Sodoma le Gomora ba ne ba tshwana le moloko ona ka weekend e ne e ka re ba fuwe license ya ho etsa sebe ka mefuta, le ba neng ba qala sebe weekend ene le nako ya bona, le ba neng ba na le matswalo weekend ene le nako ya bona ya ho thusa masolo a bona, le ba tsebang lentswe la Modimo weekend ene le nako ya bona ya ho itebatsa, ya ho lebala hore Modimo o teng. Batho ba Sodoma le Gomora ha motho a shwele a shwela sebina ba ne ba sa re ke lebaka la ho shwela
wa sebing ba ne ba polisha ba ne ba buella ba re a ka ba sashwa ba sa ikire ile mpinya motho ka weekend ona sa sibina ori ka weekend bemba matu ba ya masunga bona batho ba Sodoma le Gomora ha una shile o bula ba kishwala ba ne ba sare mopuso wa sibi kifu ba ne ba re ha tseba o kgetha mashwala ha tshwane mashwala wa itikanyetsa gore na o la bojwana batho ba Sodoma le Gomora ha motho a na phethile ka koloi hobane a na taiwe ba ne ba sare ke ditholwana sa bophelo ba hae ba ne ba re tjhe posonyana ya hae fela ke ritse le ha sa utlwe bo se bo motshwere a latela hore o kganne yena ho ja dula ka thuko ba mo kgannela a ka be a ntse a phela bibele ya ka re batho le ha ba tseba hore dintho tsa ba di etsang modimo ha o di batle e be ba ya di etsa ba bile ba emela ba di etsana o jwalo lefatsheng lena sebe se a sireletswa sebe se a buellwa sebe se a lwanelwa ho no le jwalo Sodoma le Gomora batho ba Sodoma le Gomora ha o no leka ho tswa sebeng ha o no tlohela ditsela ba ne ba re wa ipatla ba ne ba re o iketsa lenyolong ba ne ba re o iketsa sekonopampiri hobane ho ya ka bona ho tswa sebino ho tlohela ditsela ho tlohela bokgopo ho bona e ne e le phoso Sodoma le Gomora moya woo o hahlametse lefatshe kajeno bokgopo bo kene fashioneng bokgopo bo a lelekisa bokgopo bo a ratiwa bokgopo bo a sebeletswa batho ba matsatsi ana ha tswafi ho nka matsatsi a 30 a sebetsa a fufulelwa ha qeta ho kgola e be moputso kaofela o diela sebina o diela bokgopong batho ba matsatsi ana ha ba tswafi hore le ha le tsola hae le mohanela a ka mpa shifa le tsola la hae hore fela a tswele pele ka bokgopo kajeno kereke e kgalemelang bokgopo batho ba ya ibalia kajeno kereke e kgalemelang sebe batho ba ya isinya e kare sebe ke bona bophelo e kare sebe ke yona ntho e ntle Sodoma le Gomora di ne di le jwalo o tlo ba mamele bana ba lefatshe lena ho tsane Mantaha ha ba fihla diofising motho a qetwa hodima setulo a letsa mohala ka thabo yohle a qoqela ba bang metswalle a re ho bona he banna le rena ha ke fihlile jwang haka ha ke tsebe ke phaphame Mantaha tjena
Mseki soriki babalasi. Arika rutondena ikaikefa. Mani libana batsebari. Wana ubitiri. Naibile kilena keng. Kabatani mara la siklifi. Horifala kitele. Holatela runa weekendi. Imenseri. Hante hakaka. Sodoma le Gomora. Yaba mahopo ayona. Bulo sana bayona. Disila sayona. Holatela bibili. Yaba dinse dinyulua. Dinyuluela. Humudimo. Bibili. Mahopo ayona. Ayesaliwili lefahlan yohotimo mahopo hao kiliwili letuntasang bumutimo mahopo hao kiliwili leumutimo akikina limamela kahosafeli lahaiba mutsadu oh mamelezi lahaiba mulikani oh mamelezi lahaiba kereke oh mamelezi lahaiba musa oh mamelezi lahaiba naha oh mamelezi lahaiba bana oh mamelezi mahimo akiba umamela kahosafeli waipapanya mitimano waipapanya halireni la buloyi limsalimu fasha waipapanya halireni la bukhumuso limsalimu fasha waipapanya halireni la butawa limsalimu fasha waipapanya halireni la buloyi limsalimu fasha waipapanya halireni Labubodu, Ojari Salete, Safichaba, Tabulosana, Ohadala, Mafutana, Oshorisa, Duhutana, Waipapaya, Omanikimutilimo. Ikarima peramente, alifutwa akauka, ikariba bisi, akauka, orimiyoho, yawasalahati, miyoho, amafufana, haifelifela, disaka tukumsabona, empamutimo, waibona, kirimutimo, waibona. Yaba, lirili, na Sodoma le Gomora, lifisha humudimo, ofisha na mudimari, enough is enough. Kila falisitu kujuezi, hauchikiwa sokuluwa, na kwa mdimiti ya tanela, nifuta uchikiwa sokuluwa, na kwa ya khalifu, ilse ya tanela, ayafikinite, mudimu wikile, mudimu muhawi, embaki mudimu, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mudimu, yalaji yala koto, humurawaona, kaleba kalamuhawu, hawi papa nyesama hawona, umema koto ya mudimu, umema khalifa ya mudimu, umema bahali wa mudimu, hawi papa nyesama hawona, umema koto ya makasana, mudimu aruhulikani, kasodoma le Gomora, hawasatasela pili, tikupazesa mujamuri, hamudimu akaruhulikani, selete hawu, ishwaya ulonela, hamudimu akaruhulikani, sichunya sahawu,
asina ulwanela amudimo kare olikani tokolosia hao aina ulwanela amudimo kare olikani auna sifole sasa ulwanela auna watu bata usieleza mutimori olikani wanamun kitoba timeza kapilipili hamudimari kitoba timeza baba mwahawa mudimu elelwa musadi wa Lord elelwa musadi wa Lord neye na ulisting baba tuwa mudimu kitoba asula neye na ulisting baba tuwa kochifwa kamulo Meno listing, alikuru samulora, sejobora, habakata utimesa kimutino, musadi walota listing, abatu wajorujon nawe, musadi walota listing, abatu wajopani samaso, amalaka baba kwaela, musadi wana listing, abatu wajorujon amalaka baba aikana mahanu ngabona musaliana ulistina abachodi aporo sabona itoshela milinya bona musaliana ulistina abachwasomata kahaba muliro basefiki mulo mrau mulo wikapila bona musali walota ulistina yabatu bato oswa kimutimu elelwan musadi wa Lord yaba muhawa mutimu uya mapipake samusadi wa Lord le khalifa ya mutimu muhawa mutimu wakena dipake yaba libisa la meno lensa listing abatu bazotimela Sodoma le Gomora yaba libisa la musadi wena lensa listing abatu balikela nguswa goranyana pili taba yana ifisa qetelo ama house ukeni dipakeng yaba manyelo ya mudimo atla ajesalota libarati babana bababeti libashakana bana basonyela barati balota limeyenwa manyelo ya rubona foankar musena babana mudimo khosa mfona nemalota yaba wayema lienafwa kamurahai batubayaswa kamurahai batubayalla kamurahai batubayaswa kimutimo empamenalota yana mahawa mutimo wamunsakara Sodoma Jesauri opula musadi walota Jesauri opula musadi walota Jesauri opula musadi walota meyeno hatsa hona lintoyering kulesono hatsa hona lintoyering mudimo hauhezi hatwa hona lintoyering mudimo haurata impa hona litayelo hudima muhauna ili halifwa lishebethaba yalihlapulwa ihlahuyona lunalitse karamusi lishebile thaba yela fela liskebela hetla murao kereke ya mudimo bibili litalime Jesu mukadili mupeti watumela ya runa yetelena la bukre
university le tsamauwa ke batho ba tsewang dikunutu la ho sheba sefapanong leeto lena la tumelo le tsamauwa ke batho ba sa mameleng maraka a ka thoko le tsamauwa ke batho ba shebileng pele ba shebileng sefapanong milipwaiteng mathata teng dinta di teng empa lekunutu ke lena o shejwa Jesu ha re shebe batho le sheba Jesu ha re shebe baprofeta le sheba Jesu ha re shebe baruti le sheba Jesu mmeyeno o bone magau wa Modimo jana o lokela fela a shebe Jesu empa Bibele a santse a tsile ya ba mmeyeno elelwa mosadi wa Lota o santse a tsile elelwa mosadi wa Lota o santse a phetse elelwa mosadi wa Lota elelwa mosadi wa Lota halli elelwa mosadi wa Lota ha tsamaya ha ba le ntho ye reng e tla morao sheba morao ho itse ska ba hetla ho itse o shebe pele mmeno a ba hetla motho ya boneng mohau ke kopa le mphe metsotsonyana mona nke ke bue le lona ho na le batho ka mona tlase lentswe laka ha o rata o bua nnete o na le bopaki bo tshwanang le mosadi wa Lota mahau wa Modimo ona o bone ke re ho na le batho ba mametseng mona ha o rata o bua nnete o paki ya mahau wa Modimo hona le ba mametseng ona jwale wena wa tseba hore ho ja se ka mahau wa Modimo fela o ka ba le mabitleng ka jeno empa mahau wa Modimo o hanne ka wena ba bang o le sepetlele dingaka di hlokora matsoho ba sena ntho ba ka etsang ya ba Modimo o hlola letsoho ha o phamisa bethenga ba bang malona mona ona le kotsinya koloi pitikile ka wena o ka ba o shotse moo empa Modimo a hana ka wena ke mametse ke batho jalo ka mosadi wa Lota o paki ya mahau o paki ya lerato o paki ya tshireletso ya Modimo ona le ba mametse mona jwale le ha o kena ka Mantsibuya o a tseba hore ke mahau wa Modimo fela le ha batho ba o paka ba re o na le ntlo e ntle hakakang tla sepulong o a tseba hore ho sebedise mahau wa Modimo fela o paki ya ka kajeno le ha batho ba o rorisa ba re ditshobotsi dintle o apere hantle o a tseba hore ke mahau wa Modimo fela ba bang ba lona mona ba na le ba mabitleng wena o ntse o phela ka mahau wa Modimo fela ba bang ba lona mona wena o no se tletse bophelo empa mahau wa Modimo o bolokile o hlalefaditse o matlafaditse mahau wa Modimo o phamisitse mosadi wa Lota o la bona mahau wa Modimo mosadi wa Lota o la bona thuso ya Modimo empa tseleng a hetla morao bomme le bontate ha re bua nnete le motsheare mona
mohawa modimo ke ntho e jwang batho ba tsebang hantle rena lerato la modimo ke ntho e jwang batho ba tsebang hantle rena go nna molelwa ke modimo ke ntho e jwang mosadi wa lota a nna molelwa mosadi wa lota a tshireletswa mosadi wa lota a lopolwa empa ka puo ya bohloko tjena a phoqa modimo o mo hauhetseng ke kopa o swere mantswe a phoqa modimo o mo hauhetseng a phoqa modimo ke kopa ka metsotsonyana jwale ke a ketello a ko shebe pele ya hao na o hlompha modimo ona ya o hauhetseng hakana na o rata modimo ona ya o hauhetseng hakana o etsang ka mohau ona o etsang ka lereko lena o etsang ka molemo ona o etsang ka thuso ena mosadi wa lota itse ha sheba go boloka taelo ya modimo gore ke seke ka hetla le go tsotella gore na go etsahala morao ke ha re nkampa ka hetla ka lahlehelwa ke mohau o mo hauhetseng bomme le bontate modimo re hauhetse jalo ka mosadi wa lota le dipaki sa mohau wa modimo mohlomong re moruti maputswane na kona molaetsa wa hao ona go jwalo ko ona o kolota modimo bophelo ba hao ke re o kolota modimo bophelo ba hao bomme le bontate modimo ha ipatle ha re le mo fe maphelo a rona ke ena re bolokileng modimo ha tseke ntho tse kgolo ha batla bophelo ba hao o babaletse ke ena o hauhetswe ke ena o sireleditswe ke ena o letshwao la mohau wa modimo o letshwao la poloko ya modimo o letshwao la setswalle sa modimo o kolota modimo ke re o kolota modimo o eme tjena ke mohau wa modimo o phela tje ke mohau wa modimo ke etsa pali ena e tlo rapela hopolang mosadi wa lota nkile ka utlwa pali ena ya amapelo ya ka haholo e bua ka morwetsana ya neng a tswetswe a sa bone dingaka tse ileng sa leka ho mo thusa di ne di ile tsa re ho basadi ba hae re hloka a donor mofani wa organisa thusa hore pono e kgutle ya ba ha ona motho ya ikemiseditseng hore a fane ka mahlo a hae gore ho thuse morwetsana enwa ausi enwa dilemo tsohle tsa boteenagera o na utlwa batho ba rorisa botle ba hae o na utlwa batho ba tsota tshobotsi e ntle ya hae a sena le ha e le lesedi fela ba rona ntho batho ba e bonang ho nna e ka ba ke eng o hodile a sa tsebe letho ka ena ka letsatsi le leng ha le restauranteng le batswadi ba hae
amma kalafela hasaita voice ya wasaitwela hautwali msiasa likwela who is this person Yabadedi Arabi Yabalimsulena like total stranger Liru Ausienwa Newa hauling tatua how Bakuile tafiling Bansile lwe Bakupile uriu Kibata ubia lwe Aitsabasa na kimam Yabarumuresa na yenwa Kikhashire kiwe Kibasa unyalana lwe Basari wa wantumelesi Hirikibisa na lwe Ausienwari Joanki Saubomi Mushankane nwari Hauna proso Rekanyalana haurat Ditabasa dumelana mo Kamurari fedi seksi nesing Ilimiswale batobe dibana Balete sana mehala hamunat Yabakanisa sinelin Habali restauranton happy Mushankana yenwa Ubeali soli hefe lamrosa na yenwa Every 3 months Pili nyalana Utabe ubana kama swaha Ausienwari Na tabeni kaisahan Mushankane nwari Kifumanesi etouna Sekipetesi Unalimutu Timesiri Asane kama swahai Ore hari haukena li shato Haukena li nyalo Ode ubona jalo kabatuwaba Utuana maswana saboni Atala di khapa Ausienwa lebu Kanitu duve kenyana Ausienwa nkua Aisasti Afisa sebes Operation ya samahante Yekhatlela pili spitili mo Isabat usantre maso Baribila maso Khanya ya spitili Haikena masonga hai Ya mufasa habushuku Athabela hubona Athabela utsibali fasi Athabela ubona basadi bahai Yabaka pili pili uri Na mushankano haukai Basadi bari Utata fisa hosani Ubizika ikai Arikibata usamu lebuwa Kimwezi Hosani Ausienwari la peng Koluya makante Nawa haya ruhuyana Itikisa hai Mushankana wahao Husband Wasisha honajwa Itikisa ete Hokakopo naniye Makwana masha Abwana l'khakalapili Akala dikelebu Ausienwa akalela hula Akalela hubokola Amakale simahayona Amakale siriratolena Amakale simusaona Amakale sisotelelena Arihuma sadibahayu Haulebuwa Hotwin Kiriwiyena Basadibari Buatamuhoka Honan Uinsitabena kalirato Mujese falaru alibuha
ya ba batsadi ba ya tswa a dula living room ka mora metsotsonyana le mati la buleya hopola mosadi wa lota ha le mati le buleya a usiona sheba le mati lena ha le buleya a bona ho kena monna ya tshwere molamo o mosweu a leka ho phetsa disofa hore a ska di raha a mo sheba mahlong a bona boputsa fela mona a bona mahlo a sa panyeng a bona mahlo a sa boneng a tseba hore na a thiki ne ke le tje batho ba ne ba bona ntwe isa mohlankanelo wa kena ka molangwana ona wa hae a phitsa sofa a tamela a dula hodima yona yaba ausienwa o ema ka maoto ka sekgowa a re who are you o mang kaneno a re batsadi ha ba ya o bolella ke nna motho elwa ya o tlo nyalana le yena ke nna motho elwa ya o ratang moretsaneno a re ke phisi dilemo tsaka ke sa bone nke ka kena lenyalong le motho ya sa boneng ka sekgowa a re mohlankanenwa you are not good for me you are not my type you are not the kind of a person ye nka dulang le yena abare mamoretsana yenwa a siya mohlankanenwa setulo aya ka ntle a re mama go na le phoso motho enwa ya ka tlung ga se motho nka phelang le yena basadi ba hae ba re na o mo file monyetla wa hore o jese ditaba kaofela a re what I heard is enough what I know is enough ha ke batla ho tseba ntho eo ya pele batsadi ba re kopa fela re kgutle le wena a ko mo dumelle hore a se qetelo ya pale ya hae a re tjhe ha ke batle ho e tseba ha se motho nka phelang le yena batsadi ba mo qobella a kgutlela ka tlung le bona hopola mosadi wa lota isa ha kena ka tlung mohlankanenwa a nka molamo wa hae hape a ema ka maoto a re moratuwa ke utlwile taba ya hao ke kopa ko bolelle mohlanna le wena re kopana ke ile ona hobane ha re kopana ke ne ke na le mahlo empa isa ha o jwetsa hore o batla ho bona ka isa qeto ya hore ke o fe mahlo aka a re mahlo a o shebileng ka ona ke mahlo aka mahlo na ke bone ka bofofu ba hao a re ke nkile taba ya hao sebone wena nkile taba ya ka ya ho bona
utimureza Januari kia leboha ha o entse jwalo empa nkeke ka phela le motho ya sa boneng. Hopola mosadi wa Lord o fumane mohau wa ho isa ka hara Sodoma le Gomora empa ka utswa ya ba ha hlomphe Modimo o mo hauhetseng. Re na le batho kajeno ha ba hlomphe Modimo o ba hauhetseng. Batho ba hlomphe Modimo o ba hauhetseng. Batho ba hlomphe Modimo o ba hauhetseng. Molemo wa ka le mahlo a hae kopa o ko hetle morao. Modimo o etseditseng a ko hetle morao. Sheba mohau wa Modimo o isale o jere dilemo tsena. Sheba lerato la Modimo la isale le sireletsa dilemo tsena. Sheba mohau wa Modimo o fase morabi sini motshehare. Sheba mohau wa Modimo fiela puse ya ka kena na o kikiwa elele mosadi wa Lota o hauhetse nakong e mpe a thusa nakong e mpe empa bapala ka mohau wa Modimo. Batho ba ya bapala ka mohau wa Modimo. Ke rata o rapela bana ba Modimo ho Samuel le hona teng a re ke mathapelo hona jwale mosadi wa Lota elella mosadi wa Lota a etsa mohau wa Modimo lefela a ikgomosetsa Modimo o mo hauhetseng a thusa mahlo ho Modimo o mo hauhetseng elella mosadi wa Lota. Elella mosadi wa Lota. Elella mosadi wa Lota. Elella mosadi wa Lota. Ntate Modimo le motshehare ngwana ke buile ka mono ise ke bue ka teng. Ke rapele molemo ya mametseng moya o halalelang bua le bona hle moya o halalelang ba tlisa sefapanong moya o halalelang kenya boikokobetso diphelong tsa bona. Ha re kotse mahlo rona jwalo elello mosadi wa Lota o entseng ka mohau o mokaa o entseng ka lerato le lekana. Modimo o tshwasollotse marabeng a lefu o entseng ka mohau oo. Modimo o nsitse melemong ya dira tsa hao o entseng ka mohau oo. Ha re kotse mahlo rona jwalo bana ba Modimo ntse le rapela ke kopa mentate motho e motjha motshehare mona ya reng moreki makutswane ke kopa wa ananela mohau wa Modimo. Ke a o tseba mohau wa Modimo, ke a le tseba lerato la Modimo. Elellwa mosadi wa Lota moriki moo ditulong mona ke batla motho ya reng ke a o tseba mohau wa Modimo. Ke kopa reme ka motho kaofela molemo bana ba Modimo rapela
elelwa mosadi wa lota jo modimo o ratile hle modimo o sireleditse hle modimo o fedisa dintho tse kgolo mosadi wa lota o ile a lebala mahao bana ba modimo ba pelang hle re batla modimo a tlo tlisa mosiare mona modimo a tlo tlisa mosiare mona ka ba ke mang ya re moruti makutswane ke a o tseba mahao wa modimo ke a le tseba lerato la modimo ka ba ke mang mosiare mona re moruti makutswane gore ha ke le butleng ka jeno ke mahao wa modimo gore ha ke le butleng ka jeno ke mahao wa modimo ke a tseba mahao wa modimo ka ba ke mang ya reng ke a o ananela mahao sheba hlena modimo o etsediseng ke kopa o gopola re modimo o etsediseng ke kopa o gopola re modimo o etsediseng ke kopa o gopola re modimo o etsediseng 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 gopola modimo o etsediseng gopola hlemme kgaitsedi ya ka gopola hle gopola hle gopola modimo o etsediseng mo hananelang ba hopotse mo hananelang ba hopotse mo hananelang ba hopotse koloi eno ke letshwao la mahao wa modimo lenyalo leo ke letshwao la mahao wa modimo salari eno ke letshwao la mahao wa modimo gopola modimo o etsediseng ke kopa motho ka January ke a hlokomela ke a elella re modimo mahao etse molemo ya reng ka jeno moruti makutswane ke re modimo a ntshwarele ke a ikokobetsa ke inehela ona a tšhenjele gohle mouteng phamisa letseo le tlotlisang modimo phamisa letseo le tankisana phamisa letseo le rorisana phamisa letseo le hlokomelana phamisa letseo le ananelana mahao wa modimo mahao wa modimo mahao wa modimo ke kopa mmele ntate motho o motjha moholo ntate moholo ona phamisang letseo ke kopa o tse sebetsa hae tlo ka pele ka mona potlakela ka pele re tlo rapela seo selong sa hao ka lebitso la Jesu tlo re tlo rapela mathela ka pele ka mona o tlo leboga modimo o tlo ikokobelesa modimo o tlo inehela modimo tlo nka jeno ka lebitso la Jesu seo selong sa hao modimo o hauhetse modimo o hlokometse modimo o feteletse tlo ka lebitso la Jesu tlo ka lebitso la Jesu tlo ka lebitso
Manawak. Khaysadia. Khaytata. Allah musalla lota. Allah musalla lota. Allah musalla lota. Skasala kaposa se. Skahata mudimamaza. Oh, skaba pala kamuja farnashe. Mudimamaza pa. Vamos te rapela, vamos te rapela. Vamos te rapela. Vamos te rapela. Vamos te rapela. Vamos te Hallelujah. Hallelujah. You are Lord. Allah musalla. Allah musalla. Allah musalla. Baturan samaika, baturan samaika. Sasala kastamajimela. Barisirimela isbarapia hai. Stamajimela mihopa. Bisitisa. Stamajimela misana makelelo. Bisitisa. Ikokobese kajenu. Ikokobese kajenu. Allah musalla lota. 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 Sama beti. Sabi nasema kuswa. Baba mbalo na mona. Mchaso mutuma wetseli Samson. Haseli sono kwa dina rappel. Usana bisama hao. Usana hitana. Tutakupaga ufanana kama sema sema beji. Tukupase Yerusalemu roka mansana chapelo. Lewajumuli pula ida wanajwa. Tukupawiye se chapelo hauyena.
re a rapela hona jwale kgona mahlopha di sematsamabedi a kore ntate Modimo nna ke o sitetse nna ke molato empa wena o nratile o nsotella o nhlokomela hore be ke eme tje ke mohlolo wa hao fela hore be ke a rapela tje ke mohlolo wa hao fela o mohau wa kakang o lerato le le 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 kakang hana jwale ntate ke kopa ka boikokobetso bohle tshwarela dibisaka tshwarela mefokolo yaka tshwarela melato yaka ke a kopa ntate hore madi a Morena Jesu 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 anhlasa hona jwale anhlekisa hona jwale ke a mo amohela e le morena wa ka le mopholosi wa ka ke jwetsa Satane kajeno hore Satane o sirasa moya wa ka o sirasa nama ya ka o sirasa bokamoso ba ka o sira ha o rate ha ke le hodimo ha o rate ha ke bona Modimo ha o rate ha ke phela Modimo hana jwale Satane ka lebitso la Jesu bakeng sa ka le wena ho kena madi a Jesu bakeng sa ka le wena ho kena madi a Jesu ho tloha hona jwale ke pholositswe ke fodisitswe ke fodile dibisaka di tshwaretswe ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu Morena Jesu ke a o leboha ke leboha sefapano sa hao ke leboha maqeba a hao ke leboha madi a hao ke leboha lebitla la hao ke leboha tsholo ya hao ke leboha tsholo ya hao ho tloha hona jwale ho morena ho Modimo wa ka ho mopholosi wa ka ke a leboha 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 jwale ke tlo kopana le mona le ba setse moramoro kaofela a ke re phamise masamedi mono kaofela re kerese mohuo wa thapelo a konyole lentswe la hao leboha Modimo ka wena rorisa Modimo mo jwetse ke morena e mong le mong a ko rapele hle hana dipelaelo habo rapela ka lebitso la Jesu Modimo lo di retele pele ka thapelo morai mo e mong le mong a ke re rapele ya leboha Modimo ntate wa morena wa Jesu haleluya ka mehla ya pinang wa mokgwa Modimo le lefatshe morena ya tepala abane Modimo ya sasi usabi sabatu Modimo ya bamelani ubema soko Modimo ya barate lana habasile hile na habasaba la seide utsira la boshe babila hauhu
Morena Jesu Kristo ya mkilingana na matausi kibana bafite zikapili ya swabidenge satani yani nganana wakaba ruwa empa osito barua ubana baruwe kwena ubashwete otsolo ma dise fa reso mo fa baso mutwa kale baka la matata na makopa bona mutimo ke lukile na matose kibalaleza wena ubane ba amuhueri abolosi nebona batsile ho yena ba re ha sa o batla satana ne mesebetsi ha ke ba matlafatsa moyeng o halala ke ba matlafatsa ho wena mona Jesu ke ba matlafatsa ho wena Tate ke ba matlafatsa ho loke ma modimo isiwa batho ho loke ma modimo ba mo halala isiwa institutions tsa ba di samaya isiwa manga poma empower na mona Jesu ubani mureke Jesu wa sepahala uphila kaosa feeling ubani mahla wose uyakhona Jehova awuletho lekeletwa wena khawula le singa khawula le ebuloyi khawula le ya musawana khawula Demosa, yetikali bicho la Jesu Kristo wa Nazareta kiwena mulupili wa bona kiwena kilo bona kiwena mulupili wa bona na maka bona kiwena ritotse bona gatose Jesu Kristo wa Nazareta tukuloida fike kaya kulena lebona kibana bamutimo kaya kulena lebona kibana bamutimo ila lebona kibana bakekitsile hai Jesu Kristo wa Nazareta lebona kulo kale bicho la Jesu Kristo wa Nazareta yaoboka morena yaotrofisa yaoboka Jehova hallelujah udimo yewiyentseng hallelujah udimo kapenyo yewiyentseng usodwa ngalibona yalebuwana dona bafuletsi kale bicho la Jesu hallelujah
Christmas a maholo pele ke fitela ditulong sa lona tubaka go lebaka di